Hijau Mania dimanapun Anda berada. Di channel Pak Poh kali ini saya akan berbagi tips tentang kejelekan menggonta-ganti pur atau sintrat pada cucak hijau. Ini contohnya cucak hijau yang makan fur, ada yang model gini, ada yang sudah terbiasa dengan yang warna ini, coklat ini. Ini jangan digonta-ganti karena kadar protein yang dikandung sintrat itu tidak sama. Karena ada yang proteinnya tinggi dan ada yang proteinnya sedang dan ada yang rendah. Nanti kalau terbiasa dengan protein yang rendah, terus nanti kita kasih protein yang tinggi, biasanya burung akan merasa panas, tubuh burung akan panas dan akhirnya akan mudah rontok bulu. Dan begitu pula sebaliknya, kalau diberi protein tinggi terus nanti diganti dengan fur yang protein rendah, biasanya burung akan males bunyi. Ini jangan digonta-ganti karena efeknya sangat fatal. Inilah tips dari channel Pak Poh tentang menggonta-ganti fur atau sintrat buat burung kicau kita di rumah. Dan saran saya itu setiap 2 hari sekali diganti, maksudnya dikasih fur yang baru. Jangan lupa lihat channel Pak Poh lainnya tentang perawatan burung. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe-nya. Ditunggu dulu. Semoga channel ini bermanfaat dan burung Anda menjadi lebih bagus.